Upai nai, guys. Life tu mehnat kuri kena khabo lagi jai na. Ena kam kure de, moi khan tu. Guys, sabi. Etia ena ase. Aro moi aji tu last tak dikhai dibo. Morom pra skip na kuri kena sabi de. Aro sai na sai kena, jodi moi ke morom hoise koile tu apni khan pra bi matibo pare. Moi description te phone number rakhi dibo, moi la phone number. To aro rate bi ekjon katise koile tu etu tu upai nai, 100 hobo de. Hoile bi duijon tinjon katise koile tu dukan laga rate pai loi de. Ekjon kata de 50 rupees. Ghor te katile bi ena loi de moi. To etu pra moi la phone number tu moi etu la link te rakhi dibo description te. Etu pra tate pra loi kena ghor te bi matibo pare de. Bura buri khan kunba ahibo napari kena thake aro dukan te ahise koile bi manu bishi bishi thake. Ena time te katibo napara hoi jai na. Ena thaka pra moi ghor te bi berai. Etu pra apni khan jodi morom hoise koile tu mati kena katibo dibi de, etu guys. Sai sabi, moi aji tu last tak dikhai dibo. Aji tu moi laga cameraman bi ase. Dusra time te tu cameraman nathaka pra moi naloi. Hoile bi aji tu moi kismat bhal cameraman hire kuri kena ase, 1 lakh di kena. Sai sabi de. Nijor nijor laga style ase. Malik pra ki kobo, etu la style katibo lagi jai. Etu pra upai nai. Malik laga style kati di ase etu tu. Tere naam style kati dibo koisile, nahobo koi ase tai pra. Last part etu taklu la tu. Khali etu style he kati dibi koi ase, etu pra etu la style kati di ase. Sabi. Complete kuri kena bi moi dikhai dibo de, guys. Aji tu cameraman thaka pra sob dikhai dibo pare de. Dusra time te tu poisa nathaka pra cameraman tu hire kuribo napare. Hoile kismat bhal, aji tu rasta te pra 1 lakh paise, etu pra moi cameraman ke 1 lakh di kena hire kuri loise. Etu aji laga video dikhabole karne. Eneka ase dei. Let's turn it down. Video luba aku si pelen. Das. Ika poster si pelen. Ama de ha jabon. Aji tu anaba laga juli moi A1 kati dibole ase. Maiki khan pra bi bhal pabo de, etia tai khan la classmate khan pra bi. Like kurile comments kuribi de, maiki khan bi. Comment box tu pura khola kholi ase sob manu karne. Upai nai, life tu eneka mehnat kuri kena khai moi khan tu. Apni khan bi poisa tu kineka earn kure, moi khan ke bi olop idea dibi. Apni khan laga piche khita bole. Moi khan tu upai nai, easy money tu napai. Etu pra puchna giri kena hi khai de jo. Apni khan laga idea bi bhal thakile tu morom pra share kuribi de. Guys, complete hobole ase etia tu. Complete hona wala hai abhi tu. Morom pra etia tak bi kunba skip nakuri kena sai thakise koile toh, etu la video toh apni khan laga hath pra poisa dibo naparise koile bi, video hoile bi morom pra forward kuri dibi de. Ena kuri kena moi ke help kuribo dibi de, guys. Kile moi khan toh service nathaka pra ena khali chuli kati kena berai. Khali moi la life tu etu lote depend ase, etu pra morom pra apni khan pra help kuri dibi de koi kena apni khan ke bi lastly request kuri ase. Plate lagai di ase, etia tu final ase. Eman sundur banai dibole ase dei, moi pra. Eneka lagai de guys, plate bi. Amne nukum ne. Lili poro chibo. Pa khong mo lu tu ba me ana. Kola laga chuli bishi ase bacha tu, sabi. Sabi, finally, guys, complete ho gaya. Abhi tu, sabi, ena kati dise de, guys. To, koa nishina, apni khan la support pra hi ki ki hoile bi hobo, etu pra morom pra, etu la video tu forward kuri di kena, apni khan pra support kuri thakibi de, koi kena, lastly request kuri ase. To, kun kun last tak sai ase, bishi thanks. Next vlog te log kuribo de, guys, jo.